BJP Tirkim Local Committee pen patra pipongsi pini Tirkim along alira cham pen karbi Ningkan kimi katalon ajaimek kapeman pon. Ajaimek along lakhain koi baithalangso MLA Rup Singh Teron, Het Singh Rongphar MAC, Joy Singh Crow, Soching VDC Chairman, Lahore Crow, Hamren Municipal Board Vice Chairman pen danglok ongdung akithek kedingatom chetongdul. Ajaimek along karbi Ningkan kimi katalon akenang sodalam thia puthak kachethak kachimum padupon. Ajaimek along Hamren Municipal Board Vice Chairman Methang Jungjung pen patra pipongsi Hamren Ward number 4 kaparlo rong kepaphan panongsi lang kapang pena syntax 500 liters keron padupon. May juddet pen kidamtang pria ciklo kibitang hen ubahi pinirong arat doang cingrumsi keco kijuna ajaimek pamansi kachethak padupon. Tirkim tiso arong along bangso ahen ubahi kibi lake pining Ningkan kithom kecoka Ningkan lupusi rong asar pen pacini. Kadung wedak so cengarar paname karbi Ningkan kimi suri Ningkan sam kadam pajir lo pinindak la banga hoklo so ceng adang netum dak ward number 4 lo Tirkim alo board committee dimensi karbi Ningkan kimi lapen dum Bharatiya Janata Party board committee chethan chemo mamai pilon la seladak netum ward number 4 da ward commissioner lo mate mondor vice president alang li VL sitin mate arong saratom phan karbi Ningkan kimi nong dak lang kachubirti phan sintek pajir pono lapen netum kebang gilang anso seladak labang so board committee long aprangan mana kisung keboy kacirap cetu pelapen rong kacheleng atwar pendang lok kaprek government award sai ke claim ke dam bani phase chingwai pono lapen labang so mai long ni tuma MLA pendang lok dak kaprek songya tum samme chetong non lo lapen padap ada bang ni rong ko dam lo kedam tang taring kor set keban ni tuma CM Dr. Turam Ronghang so chengara phan kai same na birtavel lapen na chinghon alang li kachechak ateng pen solar hum pharo sira hum krip horon po lapen non padap abangai hum krip ho an da hum thongkep an ron lo lapen kenang le dolang la kaprek son athak kacheleng atwar pendang lok me lang la kaduk we ta me tuma CM kai ma samen ni phan nang berta lapen rong korarat phan kamat hasi ke chak hormon da prabjen pen ni tum kapachun pi masi claim pori pon bom la Hen-up ahi kibi la bangke Ningkan thom planning la ke porom puthi pen lo thela dak kargli kapheyu kelun kekan do lasi kaduk kawe nilimikar mithur pen nitum kacharap chitu pen siri pinian kan thom pachok lo lasi laso apang lasi kaduk kawe pini kachetong atum aratum han antani kachuni rini mangke ta son thak nalitum ta ilitum karbi mithang chutang chubat mithang karchar kachupawe we pin pen labangsu ke claim ke damni ke lahelo la Hen-up ahi laputa la tali tumta lake karbi mithang chutang chubat lo